Паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы культурӕйы ансамбль «Амонд-ы концерт». Ацы концерт бӕрӕгбонон лӕвар уыд ирон кафт ӕмӕ зарды аивады табугӕнджытӕн. Ансамблы къухдариуӕггӕнджытӕ сты Хъӕрӕсе-Черкесы сгуыхт артист ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Санахъоты Сослан ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Дыгъуызты Владимир. Концертон программӕ байгом кодта мадзаламонӕг Уалыты Аслан. Ӕхсидгӕ салам ӕмӕ уӕ зӕрдӕбын лӕвар уалдзӕджы къӕсӕры Цхинвалы районы культурӕйы управленийӕ. Кӕд сымахӕй исчи нӕ федта, хӕхты сӕрты цӕргӕстӕ куыд тӕхынц, кӕд никуы федтат арвы цъӕхыл бӕлӕттӕ сӕ кафт, ӕвдисӕн никуы фестут булӕмӕргъы зардӕн, абон сӕ ацырагъ фендзыстут уӕхӕдӕг. Ирон фынджы фидыц ӕртӕ уӕливыхы куыд сты, афтӕ ирон кӕфтытӕн та сӕ сӕйрагдӕр сӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр у Нарты эпосӕй нӕм чи рхӕццӕ, уыцы алӕмӕттаджы кафт Симд. Концертон программӕ ивтой иуӕй иннӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ алыхуызон кафты элементтӕй хъӕздыгдӕр номыртӕ. Бирӕ сты йӕ лӕггӕдты ансамбль амондӕн, бирӕ дзы ис ахӕм артисттӕ дӕр, кӕцытӕ се взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ сӕхи снывонд кодтой кафты дӕсныйадӕн. Абон дӕр архайынц амонд ансамблы хистӕр къорды. Концертон программӕйы кӕфтытӕй дарддӕр хъуыстысты ирон зарджытӕ дӕр. Уыдоны хӕст кодтой районы культурӕйы управленийы вокалон къорд, кӕцыйӕ къухдариуӕг кӕны Магкаты Маринӕ. Концертон программӕйы фӕлгӕтты хӕстгонд цыдысты ӕрмӕст ирон кӕфтыты номыртӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕ дӕр. Концерт рауад цымыдисон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Артисты алы рӕхыстыл дӕр адӕм ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзалмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Ӕмӕ бӕрӕгбӕтты хорзӕхуат мӕнӕ стӕм мордӕсӕ мӕздӕйтӕ сылгоймӕгтӕй стӕм мордӕтӕ зӕрстут. Сценӕмӕ хуынд ӕрцыд культурӕйы министр Мамиты Григорий. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта артисттӕн ӕмӕ раарфӕ кодта ӕрбалӕугӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕппӕт сылгоймӕгтӕн. Еппӕтӕн стыр бузныг артисттӕн. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй артисты куыст зын у. Ӕмӕ уын Хуыцау бирӕ тыхтӕ раттӕд, ӕмӕ фыццагдӕр та уӕ зӕрдӕйы уаг нывыл суа ӕмӕ уӕ кафын сысау, хӕусамонын Хуыцау зӕгъӕд. Афтӕ ма цалдӕр ӕвзонг курдиатджын артисты та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Награждается Кулумбегов Алан Гарьевич за вклад в развитие национального хореографического искусства Республики Южная Осетия. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы мадзал изӕр адӕмы зӕрдӕ кӕй ныууагъта арф ӕмӕ хъарм фӕд. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ноджыдӕр ыздохты заджын ӕмӕ сын ӕнтыстӕ хорз ӕнтыстытӕ, рӕсугъд ӕнтыстытӕ ӕмӕ нӕ адӕмы цы райгонд кӕной ӕмӕ сын сӕ кафтӕй, сӕ дзурдӕй сӕ хъазӕг кӕной хемот хсӕрӕттӕ. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ концерт нӕй дӕр тынг орзын ансамбль амонд бирӕ афтӕ ихотӕм даже сыдтӕн, фӕлӕ мын нал бантысти. Нӕ афтӕ тынг рӕсугъд концерт уыди мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ стыр ӕхцондзинад ӕрхӕссынц ирон аивады табугӕнджытӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ирон кафт ӕмӕ зарды парахат кӕнынӕн. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.